بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله الذي نور قلوبنا بنور معرفة واليقين وادخلنا مع الأولياء والصالحين والصلاة والسلام على سيدنا محمدين النبي سيد المرسلين وعلى آله وصحبه رسول الله أجمعين وقال الله تعالى بالقران الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بأبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الأقصى Alladhi barukna hawlahu linuriyahu min ayatina Inna huwa sami'ul basir Walakad ra'ahu nazlatan ukhra Indah sidratin muntaha Indaha jannatul ma'wa Iziyaksa sidrata mayaksa Sadaqallahul adzim Bapak ibu, saudara-saudaraku dan anak-anak kami jamaah tauhid robbani di mana saja berada serta para muhibbin dan para pencari Tuhan yang dirahmati Allah. Bapak Ibu, saudara-saudaraku yang dirahmati Allah. Ketika Allah Azza wa Jalla telah membukakan akan tabir rahasia dirinya kepada kekasihnya Habibullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan ketika itu pula lah baginda Rasul mengajarkan ilmu ma'rifat, ilmu tauhid ini kepada umatnya selama 13 tahun dalam memperkenalkan Allah itu kepada diri mereka. Maka ketika Rasulullah telah sempurna memperkenalkan ilmu ma'rifat dan ilmu tauhid ini kepada umatnya 13 tahun, Maka di situ pula Allah menyempurnakan ilmu ma'rifat atau ilmu tauhid ini dengan memerintahkan kepada beliau dan umatnya untuk melaksanakan suatu ibadah. Makanya ibadah yang dikerjakan, ibadah yang kita tunaikan dan ibadah yang kita dirikan itu hendaklah benar-benar ibadah itu didirikan di atas pengenalan kepada Allah atau ma'rifatullah. Makanya sebelum Allah memperdukan dan mewajibkan ibadah salat, ibadah puasa, ibadah zakat dan ibadah haji serta ibadah-ibadah yang lainnya. Maka yang wajib lebih dahulu diperkenalkan Allah itu adalah dirinya kepada rasulnya dan dirinya kepada umatnya. Inilah yang dikatakan Allah. Innani anallah. La ilaha illa ana fa'budni Sesungguhnya aku ini adalah Allah. Status diriku sebagai Allah itu adalah sebagai Rabbul Alamin. Jadi Allah itu Bapak Ibu statusnya sebagai Tuhan. La ilaha illa ana. Tidak ada yang nyata dan yang wujud. Tidak ada yang bersifat awal akhir zahid dan batin kata Allah. Illa anah. Melainkan akulah yang sebenar-benar wujud dan sebenar-benar bersifat. Akulah yang benar-benar awal yang tidak ada ujungnya. Tidak ada permulaannya. Akulah yang sebenar-benar yang akhir yang tidak ada pangkalnya dan tidak ada kesudahannya. Dan aku pula lah yang benar-benar zohir. Tiada berbentuk dan berupa. Kena aku sudah nyata pada sekalian yang wujud ini. Dan sekalian yang wujud inilah sebenarnya wujud kezahiran aku yang telah nyata itu. Dan aku pula lah yang batin, kata Allah. Batinnya Allah itu Bapak Ibu. Tiada tersembunyi. Karena Allah itu telah zahir pada sekalian alam ini. Sekalian alam itulah wujud kezahiran nyatanya akan diri Allah itu. Karena dialah yang wujud secara tunggal. Hanya dia satu-satunya dan tidak ada diri yang lain selain daripada dirinya. Maka itu yang Allah katakan. Illa ana. Melainkan aku semata-mata, kata Allah. Jadi ketika Allah sudah memperkenalkan dirinya kepada Nabi dan Rasul, Nabi dan Rasul juga telah memperkenalkan rahasia Allah itu kepada umatnya 13 tahun namanya. Maka barulah ada pengabdian, barulah ada namanya penyembahan, baru ada namanya perintah sholat. Apa kata Allah? Fa'budni. Maka sembahlah aku. Hakikat menyembah itu Bapak Ibu adalah ma'rifat. Untuk mengenal dirinya yang sebenar-benarnya. Hakikat ma'rifat itu adalah liko berjumpa dan bersuah dengan dirinya. Halekat kiko itu Bapak Ibu. Tidak lain adalah bermusahadah. menyaksikan, memandang dan melihat akan rupa dirinya, hakikat bermusahada itu adalah bermuajah, adalah bertatap wajah dengan dirinya. Jadi kita bertatap wajah dengan Allah itu bapak ibu dalam satu wujud, dalam satu rupa, dalam, dalam satu rahasia diri yang disebut namanya dengan insan. Maka setelah kita mengenal akan dirinya dengan pengenal yang sempurna zat dan batin. Maka apa kata Allah? Wa aqimis salata li zikri. Dirikalah solat itu, bukan tunaikan. Orang yang sudah mengenal akan Allah, maka Allah katakan dirikalah solat itu li zikri untuk mengingat akan diriku. Makanya orang yang sudah mengenal Allah, orang yang sudah berlilqok dengan Allah. Orang yang sudah bermusahadah dan bermuajah dengan Allah. Dalam satu wujud, dalam satu rupa, dalam satu rahasia. Disitulah dia bisa mengingat Allah itu Bapak Ibu. Mengingat akan zatnya. Mengingat akan sifatnya. Mengingat akan asma dan afalnya. Pada wujud insan. Maka disitulah kita mesti mampu memahami siapa wujud insan itu. Siapa rupa insan itu. Ini yang dikatakan oleh Allah melalui lisan Rasulnya. Kholakol insan ala suratil rahmat. Wa kholakol adam ka Sesungguhnya insan itu dijadikan, diciptakan adalah untuk memandang akan rupa ar-Rahman. Ar-Rahman itu adalah nama daripada dirinya kalaulah ar-Rahman itu nama daripada dirinya, maka nama dengan dirinya itu benar-benar esa. Eh, satu wujudnya, bapak ibu, satu wujudnya, satu rupanya. Itulah nyata sebutannya, disebut insan. Wa khalaqa Adam kasurati. begitu juga lah Adam itu diciptakan dan dijadikan sesuai dengan rupa gambaran daripada dirinya sendiri. Maka ketika Bapak Ibu sudah mengenal dan memahami namanya Allah itu, dengan pengenalan yang sempurna, zain dan batin, InsyaAllah Bapak Ibu, itulah yang disebut namanya solat yang khusuk, Solat yang sampai. Solat yang khusuk dan solat yang sampai itu Bapak Ibu, solat yang sudah melihat, memandang dan menyaksikan Allah itu pada diri insan. Diri insan itu adalah diri Bapak Ibu. Walaupun dari insan itu Ustaz katakan diri bapak ibu Namun diri bapak ibu bukanlah kenyataan diri bapak ibu Akan tetapi kenyataan diri bapak ibu Itu tiada lain adalah dia semata-mata Maka peristiwa Kesempurnaan sholat ini yang diambil oleh baginda Rasul Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam inilah yang disebut dan dikenal Namanya peristiwa Isra dan Mi'raj baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka banyak rahasia yang tersembunyi dan terkandung di dalam peristiwa Isra dan Mi'raj itu Bapak Ibu. Ya. Karena Isra dan Mi'raj itu telah dicontohkan oleh baginda Rasul kepada umatnya. Kalaulah baginda Rasul telah mencontohkan berisra Mi'raj, maka kita sebagai umatnya mesti setiap waktu, mesti setiap saat kita ini bermi'rat kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Makanya Rasulullah itu adalah sebagai contoh. Rasulullah itu adalah sebagai uswah teladan yang terbaik bagi diri kita ini. Siapa yang ingin bermi'rat kepada dirinya? Apa kata Allah? Laqad kana lakum pi rasulillahi us'atun hasanah. Limangkana yarjullaha Sesungguhnya diri Rasulullah itu Terdapat contoh dan teladan yang terbaik bagi dirimu Tentu bagi orang-orang yang ingin bermi'raj Bagi orang-orang yang ingin berlikup Berjumpa dan bersuah dengan rohnya Makanya baginda Rasul Sallallahu alaihi wasallam Menjadi contoh dan teladan buat diri kita ini Makanya Bapak Ibu Tidak ada satu pun manusia yang mampu mengenal Allah Tanpa wasilah Muhammad Maka kenalilah hakikat Muhammad itu yang sebenar-benarnya. Ada Muhammad secara zuhir dan ada pula Muhammad secara batin. Kalau kita pahami makna Muhammad secara makna hakiki. Itu maknanya adalah Nur Muhammad. Jadi sekalian alam, sekalian yang wujud ini. Itu disebut adalah Muhammad. akan tetapi kesempurnaan Muhammad pada segala yang wujud itu disebut namanya insan bahwa sekalian insan ini disebut namanya Muhammad. Namun yang dipilih menjadi nabi dan rasul itu hanyalah satu yaitu Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang punya ayah yang punya ibu yang lahirnya di Makkah wafatnya beliau itu di Madinah. Maka beliaulah sebagai uswa dan contoh bagi umat ini. Walaupun beliau telah berpulang ke rahmatullah, namun akan hakikat dirinya itu tetap abadi Bapak Ibu. Ya. Kenapa tetap abadi? Karena ruhnya itu tiada lain adalah Muhammad juga Bapak Ibu. Maka sempurnalah zuih dan batin itu pada diri beliau. Dan walaupun Bapak Ibu tidak bernama Muhammad, namun rahasia hakikat diri Bapak Ibu juga dikatakan Muhammad. Ah, siapa Muhammad itu? Ini yang Allah katakan, wajah alulahu min ibah di bahwa sesungguhnya Muhammad itu bahagian daripada diri Tuhan itu sendiri. Kalaulah Muhammad itu bahagian daripada diri Tuhan, tajali daripada diri Tuhan, itu maknanya tiada lain adalah Tuhan itu sendiri Bapak Ibu. Nah, ini yang mesti kita pahami. Ya. Muhammad yang ada pada diri kita masing-masing ini. Kodjah akum rasulun min anfusikum. Telah datang kepada kamu seorang rasul dari dirimu sendiri. Mana yang dikatakan rasul? Rasul itu maksudnya utusan. Utusan Allah yang bernama Muhammad pada diri Bapak Ibu disebut namanya dengan Ruh. Maka kalau boleh dikatakan secara makna hakikatnya, ada Muhammad yang secara khudim, ada Muhammad secara baharu. Muhammad secara khudim itu yang disebut namanya dengan Ruh. Muhammad secara baharu itu yang disebut namanya dengan tubuh. Namun Bapak Ibu tidak boleh bertahan pula kepada tubuh. Pandang tilik rahasia hakikat daripada tubuh itu juga asalnya adalah Nur Muhammad. Jadi tubuh ini asalnya Nur Muhammad, ruh itu juga asalnya Nur Muhammad. Berarti tubuh dan ruh ini yang disebut namanya Muhammad. Nah, siapa Muhammad? Muhammad itulah rahasia Ilahi. Muhammad itulah rahasia Allah. Atau boleh juga dikatakan Bapak Ibu, Muhammad itu sifatnya Allah, Allah itu adalah zatnya Muhammad. Muhammad itu tubuhnya Allah, dan Allah itu ruhnya Muhammad. Begitulah kita memahami dua nama tapi satu diri. ya Dua rupa satu diri. Satu wujud.